Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a konferensi kamra fu a ministeria fu dorosei fersi den taki abra a di 45 OAS General Assembly nanga a di 47 Heads of Government Meeting fu CARICOM. Ini wan nyunsuman kon makandra, ministri Albert Ramdin taki owktu abra den moi sani di e psa na ini a granlanti tiriman kon makandra. Ma owktu fa a e waka nanga den moi sani di e psa noyaso fu Sranan nanga grontapu wroko makandra. 4 yuli di psa de, dan den gwe go luku na Saramaka Kanari fa a tori e waka, bika a bigi proyekti di OW e hari nanga Wereldbank e pusu moni na ini e go moi moi. A proyekti disi na wan prenspari wan fu te wi e taki abra fa watra mu waka na ini a kontren. Difrenti takiman taki abra a konten fu a proyekti disi nanga fa a prenspari. Mi dati bai mi pikin boto kba fu go pari a tapu Saramaka Kanari. 4 yuli di psa de, dan Ilonka Elmont Foundation orga wan dei fu sport gi yosiyosiwan di mankeri wan sani na skin, yeye noso ede fasi, abi wan beperking sobun. A du disi na ini wroko makandra nanga a fonsu Kind en Handicap, ma owktu a wroko anu fu a ministeria fu skora fersi, Bureau Speciaal Onderwijs. A dei disi ben abi na marki fu meki den pikin prei nanga densrefi, ma owktu leri sabi difrenti prei di spesrutu meki gi den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.